A gba alaabo bɛn lan saɣim yi tuma maa ka so ti ku lahi bɔri li. A gba alaabo ɛhɛn. Di zuɣu ti ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa Naawuni zuɣu ti bi je so industry maa puuni. Ti bi je so. Ti ni suhirila Naawuni ni bɛ zooi n-zooi gariti. Amaa ka bɛ ni yɛn gariti so shɛli zuɣu maa ka di nyɛla alkhairi soli zuɣu. Bɛ ni yɛn gariti so shɛli zuɣu maa ka di nyɛla so viɛlli zuɣu. A gba alaabo. Amaa ti yɛn yɛli ni yi gariti ka di nyɛla yin yɛn gariti maa so biɛɣu zuɣu ka yi yɛn gariti. Di ku chaŋ viɛnyɛla. A gba alaabo. Ɛhɛn. A yi bɔrimi ni a niŋ movie ka wuhi zaɣili ŋɔ nyɛla jaɣamilo di puuni o jaɣamili tali maa ka di ti di o yaa. Ti suhira, ti suhira, ti tizo paɣaba maa mini ti bipuɣinsi maa, miri ka a zaŋ ba niŋ li. A yi zaŋ ba niŋ li, a ni saɣim bɛ future. A yi bɔri ya, Ka bɛ nya niŋ li. Ma jaɣamili ti ka o bɔri ni o wuhi bɛ o. O kpamdi o chaŋ victory, o ku chaŋ, o chaŋ, ma jaɣamili ti maa mali bɛ zaashee. O yi chaŋ nimaani ti nya ba yaa, nyama a mini o ku yɛn dila daa ka a wuhi ya, n ŋɔ ka m bɔri ni n yuusi a ni, n ŋɔ ka m bɔri ni n yuusi a ni. Ma ŋun bɔrila liɣiri. To, ma ŋun za shɛli maa, dina liri o daashili gba, di bi bo, dina be polo ni gari nyɛ niri zaŋ o a gba alaabe o. Ɛhɛn, a sani ŋɔ maa gba o dii bee di wahala. Ɛhɛn, dama shɛkɔli shɛkɔli maa bee kana di puuni. Di bi ni bee kana di puuni maa, ka a niŋ wula? Ka a zaŋ o n-chɛ ka o yi o binfamba maa, binfamba maa ka ŋun di pun yɛn zaya maa. To cham ti yu o ka zaŋ o na ti yuusi o, n-zaŋ o portray lala bini maa, ka chɛ ka o lee baŋ ni Ŋɔ hali ŋun maŋmaŋ ni ku be nimaani maa, o mi ni o ni tumdi tuun shɛli maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li zaŋ ti o. A gba alaabe o. Ɛhɛn, bɛ pam. Bɛ kul mi ni bɛ ni tum tuun shɛŋa maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li zaŋ ti li, ka bɛ bahibu bi bahindibu bi bahindiri bahindiri suma. A gba alaabo. Di zuɣu o ni kul mi lala maa, a yi kul chaŋ ti yɛl o, Ah, no, man ŋun di pun bɔrila o liɣiri, dama o mi o ni zani nimaani da yɛtɔɣ shɛli zuɣu. To cham ti zaŋ a nti feature lala side shɛli a ni bɔri ni a feature o maa. Amaa ti tizopaɣiba ban na mali future ka ti suhiri Naawuni ni bɛ nyɛ dabba ya n-kuli dabba ka ʒini ni alaafee la, di suɣili o miri ka a zaŋ o niŋ binshɛɣu din yɛn saɣim o ka biɛɣuni ka o sa ti ku tooi kuli doo ka biɛɣuni ka o sa ku tooi kuli doo ka doo kam sa nyo ka doo sa ti nyo ka n nyɛ ni nyɛ binshɛɣu m-bo n dɔɣiri kpɛ ŋɔ ni di yɛrila yɛrila afa diga afa digita a mi o ni yɛra ti ni di bi booni yuya di bi booni yuya ka pun boli yu shɛŋa n dee ŋmali o ni ka o pun boli yuya maa to a mi o mi di bi yulimi ka boli yuya maa a gba alaafee domin A nya yɛtɔɣa maa saha shɛli a yɛrili di durami ka zabira ka dom a lihimi zaɣili ŋɔ chani ni o ti lu bɔɣili ni ka a ŋmari o noli di lu bɔɣili maa di lu bɔɣili maa ni ka o zaŋ a leegi o dima to a lihirili maa mi ni di biɛri pam a yi che o ka o ti chaŋ ti lu bɔɣili maa ni nyini ka bɛ yɛn galim to binshɛɣu din muɣisi ti mini ba m-bala di zuɣu ti bi guri so soli hali ti ni yɛri ba mi yaa nyama filim shɛŋa yirina ka lala filim maa ka niriba booni ti bɔhiri ti yaa ka ti yɛli yaa O bi paai ti mi, o di zaŋ a ti niŋ ti saawara. Di pa shɛli ti gba ti gba di mali ti ni yɛn yɛli o shɛm bee ti gba di mali ti ni yɛn niŋ wula n-sɔŋ o ka di mali shɛm. A gba alaaba o. Ɛhɛn. Ti ni zaya ŋɔ maa, ti tuma ni kpalim shɛli m-bala o. Ɛhɛn. Ti tuma ni nyɛ shɛli m-bala maa. O, zaɣila movie yaha ka za ka yɛn niŋ ka di bɔri ni a sɔŋ ma. Naawuni zuɣu ka yɛn yɛla maa, niriba pam daa tooi mali bɛ stories n-kani na n sani. A gba alaaba o. Ka n ti lihiri li ka maani li sɔŋdi ba. Ka bi niŋdi suhupiɛlli ni ni maani li n-sɔŋdi ba shɛm maa. Niriba pam daa tooi mali kanna lala. A gba alaabo. Amaa ni yaa ni ninvuɣ shɛba daa tooi mali kanna ŋɔ, man nyɛla kaman bɛ pirigili bɛn gba bɛ na bi lahi di niŋdi movies maa, domi din niŋ ka di ŋmanila di yaa baligimi maa. Ɛɛn, di yaa ni baligi maa nyɛla yi ni niŋ shɛm maa n-chɛ ka bɛ yiri di puuni maa. Ni bɛ pirigili yirimi n-taɣiri tuma ka chɛri ka chɛri movie industry maa simple because bɛ bi nyari binshɛɣu din yɛn encourage ba ka bɛ nya liɣiri di puuni. Bɛ ni mi nyɛ kpamba maa ka ŋari dundoli maa din yɛn chɛ ka bɛ ku tooi niŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm ka liɣiri kana movie industry maa ni. A nyaya, ma nir mi n-ku zaŋ kawana chaŋ Manika nti nɛm bɛ o, n naan kuna ti bo mantankili pa di zuɣu niŋ wula? N-jɛhi yihi difu maa ka chɛ zim maa bee pa lala? To difu maa n-yiri ka chɛri zim maa. Difu maa n yiri ka chɛri zim maa o. Ŋun kam understanding movie industry ka mi movie ni nyɛ binshɛli eh o ku zaŋ lala bini ni o zaŋ yi movie industry a gba alaafee o. Bɛ pam taɣiri tuma maa gba bɛ pam beni o di pun ka tuma hali bɛ pam beni kamani ti ku ʒiya ŋɔ ti ku yɛn ti ku pu 100% actors ti ku pu ba bu kɔbigu zuɣu kɔbigu maa zuɣu ti ku yɛn yɛli ni ban tooi yina ti niŋdi films bɛ maŋmaŋa. Ti ku nyɛ, ti ku nyɛ vaabu, eh, vaabu pia di puuni. Ti ku pu kɔbiga, ti ku nyɛ vaabu pia. Ban kpalim ŋɔ maa pam beni, bɛ bi tooi niŋdi bɛ maŋmaŋ, bɛ maŋmaŋ sininima. Di nyɛla niriba sininim puuni ka bɛ tooi niŋdi wula, ka bɛ tooi n-sɔŋdi ba ka bɛ niŋda. A gba alaabo. To dinnim maa zaa n-chɛ ka ti bɔri ti ni yɛn niŋ binshɛɣu ya ka anfaani kana yi, anfaani kara yirina di puuni. Ka bɛ ban bi tooi niŋdi bɛ maŋmaŋ ŋɔ maa, ka bɛ gba diri lala anfaani maa. Domi o bi tooi niŋ o maŋmaŋa ka n zaŋ o niŋ n fim puuni ka anfaani kara yina di puuni, doole n-nyɛ li ka n gba yɛn niŋ o binshɛɣu din yɛn chɛ ka o suhu paligi. Voomi kom ka n chɛ ka before ka n kana Alahaji sani, even Alahaji daŋ na, amaa m bɔri ni n na kana Nyɔhi Baaba sani pɔi ka naan n labi Alahaji sani, domi Alahaji ŋɔ ŋuna n regular panelist n pun bola maa. Chɛ ka n producer chɛ ka mic ŋɔ kpa ka a Fulani yɛn na vooi kom ŋɔ ka mali kom maa zali Fulani tooni ka o tooi na vooi kom ŋɔ ka naan labina ka o ti diri daanfaani yaa. Fulani a binnyura n-za a tooni maa chɛ ka shɛli ka di paaga ka a tooi na voori ka Nyɔri baba a niŋla late ka di chaŋ wula? Yili shɛŋa ni din ku bɛ ŋɔ maa di puuni ka n dina bɛ. Oo lala. Maa mi ka ti mali program. Okay. Radio Justice. Yes. Ka ti booni li Adi Nyɛ Dini. Ti niŋla radio drama. Okay. So normally ti recordir la zuŋɔ dali. M pa atan dali ŋmɛli. Ŋmɛli. So di yɛltɔɣa ni ka di na bɛ. So dina n gbaai ma. Di zuɣu. Din beni ka n bɔri ni a kpe nimaani n-nya i nachimba maa, i booni ba meeting. N ti a pɔi ka n yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli kam, n yɛn puhila ŋun kam niŋ katari ka gbaagi Radio Tamale. Tamale, to. Ka lahi puhi duu ŋɔ tumtumdiba zaaha gabaadaya. Bɛ zaa wumda. Ka lahi n suhi adua ti duu ŋɔ maa. To. Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni ka ku di kpa tuɣa maa zaaha. Amin. Ti zaaha tinim ban bi ʒiya yɛri ŋɔ ni ban su duu ŋɔ maa zaa fukumsi. Naawuni tim ti nasara biɛhigu zuɣu. Amin. Naawuni zom ti nambɔɣu. Amin. Ka lahi suhi adua ti ti industry maa. Amin. N Duuma Naawuni niŋ asike niŋ di puuni. Amin. Bihi bɛn doli na Naawuni chaɣi bɛ zani dede. Amin. Ninkura bɛn be tooni Naawuni zalim bɛ gba dede. Amin. Naawuni chaɣi ti yɛli ka bɛ wum. Naawuni chaɣi bɛ gba yɛli ka ti wum. N tɛha ti mini bihi maa sunsuuni fitina shɛli kani. Lala. Ŋun bɔri ni o leegi fitina ti biɛhigu, bɛna n-nyɛ fitina. Okay. Because tin kpuɣi bini maa kanna, ti di yɛn mali tɛhi biɛri bee ti di yɛn mali biɛm. Bɛ ni ti ʒe n-kpe bini maa ni shɛm maa, bɛ naan ku ʒe n-kpe di ni. Okay. Sokam mi ni actors, bɛn nyɛ actors kura, bɛ ka biɛm. Lala. Ya bɛ ka biɛm. Ka bɛ mi nyɛ n-yɛli a maa. To lihi ma, lihi ti ni ʒiya zaamani shɛli ŋɔ, industry ka Northern region m-mali population ti paagi actors industry. Lala. Yes. N ku chaŋ o yiriŋ ka ti ka o nirigu mi ti kpe industry maa. N kpɛna ni. Ya lala ka bɛ kpɛra. Afanim n-yɛri ti bee bɛn gɔn chaŋ Egypt n-yɛri ti ni a yi kpɛri Egypt entrance maa ni bɛ sabimi pa Mislika Alf. Okay. A tatibo tuhili be tiŋ maa ni. Oh. Di gbunni m-bala? Yes, Mislika Alf. A ku kpɛri Egypt bee n-sabimi pa dindoli maa ni ni a tatibo tuhili be tiŋ maa ni. Dizuɣu a kumdila a ninvuɣ yɛrilim, a tuhili beni. A kumdila a baŋsim, a tuhili be nimaani. A lahi kumdila a jaahilinsi, a tuhili be ni. To ti industry maa lala m-paai ti. A baŋ ya bee o? So di mi ti niŋ ka yɛlli paai lala, a baŋ ya bee o? Di control nyɛla shee suɣuro. A baŋ ya bee o? Di zuɣu allegation shɛŋa din yirina ti lola bɛ nuhi, ti mali ba la biɛm, ti niŋ la bumbɔnim zaaha maa. Yɛlimaŋli, bɛ ban yɛri lala maa, bɛ bi lihi paai. Bɛ mi pam di ti la zualinsi. Bɔ n-chaŋ yɛn ni bɛ di zualinsi? A yɛli yɛtɔɣ shɛli pa nira ka di shiri pa o tuma. A di o la zualinsi. Lala n-nyɛ li. Because ti bi nya bɛn zaŋ idea shɛli na ka di nyɛ zaɣ parigu. Ka di be di ko ka chɛ n niŋ shɛli maa. Ka ti zaɣisi li. Ma ti gba ni pili filim yɛtɔɣa ma ka ti ni daa ku pili li shɛm ka di be ka bɛ gba kana ti kpe li. Hal bɛ shɛba beni ti yɛn bɔhi ba ti ni daa pili filim shɛli bɛ bi mi li, dama di saha bɛ daa kani, hal bɛ yi daa beni bɛ daa ka hankaya. Amaa bɛ o ti gba ni pili improvement bela di ni hal na ni zuŋɔ ka ti ni pili shɛm ka ti be ka bi paai ti. A baŋ ya bɛ o so ti ni pili shɛm bɛ ni bi paai ti ti ni daa pili li shɛm maa, talahi ka bɛ yɛn zaŋ yɛtɔɣ palli na ka ti gba deei li. A baŋ ya bɛ bo? Amaa ti yɛrila yɛtɔɣ shɛli bini maa puuni, amaa a bɔhi yɛtɔɣ shɛli kaman ti booni ba meeting, amaa ti mali regular meeting ka bɛ chani North Rafin ti ʒiina. A baŋ ya bɛ bo? Ti mali regular meeting ka bɛ chani North Rafin ti ʒiina. Ka di nyɛla a yi mali concern, a ni tooi pass li through North Rafin executives ka bɛ zaŋ li sɔŋ kpamba. A baŋ ya bɛ bo? Bɛ ŋuni n-zaŋ proposal n zaŋ chaŋ ti ti executives maa, a ni nya ti proposal ti ni yɛn niŋ shɛm ka film industry maa chaŋ tooni ka ti zaɣisi li. Bɛ so bi niŋ lala. Ŋuni? Bɛ ku wuhi n-ti o n-sɔŋ proposal. Bee a'a m bi chaŋ do drafting. Amaa m mi ni Alhaji Ahmed Adam nima bɛ bela kpambu puuni ka mali film maa idea. Afa Digital nima bɛ bela bini maa puuni ka mali eh film idea. N nyɛ ti nyɛ idea palli shɛli ti yi zaŋ ti sɔŋ ba bɛn zaŋ chaɣi ti fuse li n zaŋ kpɛhi industry maa ka di chaŋ to bɛ ŋun na mi niŋ lala. Bɛ ne group nim maa maŋmaŋa ne bi e ku kpalima ne wurim wurim la group nim maa. Ka group ŋɔ ni na yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ chaɣi ti lihi dini bɛ ŋun na mi niŋ. To. A baŋ ya? Ti niŋ very careful. To. Binshɛɣu kam malila nin viɛla ka mali nin biɛri. To. A baŋ ya bɛ? Binshɛɣu din nyɛ film it's like kamani yin ku ʒiya ŋɔ radio station. Ti malila yɛla yɛli kpɛma ata. To. We inform. We educate. Ka entertain. Ka entertain. To a nyɛ yɛla ata maa zaa di malila positive ka mali negatives. A saɣi ti ma lala? Lala n-ku nyɛli. Lala n-ku nyɛli. Ka daa ti chaɣa bɛ nyɛ bihi zuɣu, bɛ nyɛ bɛ na yolsiri na zuɣu ka bɛ misinform niriba. Ti saɣi ti lala? Di ku niŋ. Din bi chaŋ. Ka daa ti chaɣa bɛ na nyɛ bibihi maa zuɣu ka yoli yiɣisiri na maa zuɣu ka bɛ entertain niriba wrongly. Bɛn tɛhila correct m-bala. Ka ti taali. So sometimes maa kamani yaa bɛ yi diri fiila bɛ ni dim kamani yaa hankali nim ka bɛ dira. Ti nyɛla ninkura maa amaa ti ni nyɛ ninkura maa ka chani maa ti experience pahirimi ka ti hankali pahira. Ka ti lahi, excuse me ka n yɛla binshɛɣu, man wa yi lihi li n ka problem with them. Okay. N ka problem with them. A baŋ ya bee o? A yɛ ti ban starti movie industry ti ban ku nyɛ bin be tooni maa a yi zaŋ ti sɔŋ ti 90% ti malila Islamic background. Ba mi ka. Bi kali, bi pam kali. Ti 90% ti malila Islamic background ka lahi mali wubisibu, wubisiri suŋ background. To din ka ti zaŋ gbubi industry maa ka di na mali nyɛvili zuŋɔ ka bi ti gbubi li maa. A yɛ bin gbubi li ni bi deei li shɛm ŋɔ maa, di daa nyɛla ka ti pilli ŋɔ di di wurim ya. Yes! Ti ni piligi lala drama maa chana, ti mini o yi ŋɔ kpɛm kani, ka ti ni ban ʒiya ŋɔ yi ŋɔ kpɛm n-kani ka ti bi miri o. Bɛ lee zaŋ ti miri o. Ni ti yɛl o la? Kai ka ti bi miri o kaman ka ti mini o bi niŋ close. Okay, bi niŋ niŋgbuna. Kpɛm n-kani, afa n-nyɛ o bee politicians n-nyɛ o bee naa. A baŋ ya bee o? Ti zaɣ yino kam malila jilima bɛ sani. Bɔ n-tahi li? Ti ni gbubi industry maa, ti ni daa gbubi acting maa chani shɛm maa, din ka bɛ daa paɣi ka baŋ kamani yaa ti deerila bɛ tuma tumdi tiri ba. Afanim daa dihi tabili kaman tinim ban kpɛri ti kpɛrigu, ti deerila bɛ tuma n-tumdi tiri ba, ka nanim dihi tabili kaman ti promotirila kaya maa din tu ni ti promote li shɛm, ka asanzanim dihi tabili ni ti gbubila tiŋgbani maa chana din yɛn niŋ shɛm ka bɛ tooi nya tiŋgbani maa soochi. Dini n-chaɣi ti miri ba ka ti zaɣ yino kam yi zaŋ bukaata chaŋ ni ka di yɛn mali nimpɔbbu ni neebu. Ka hooya hooya bini n-nyɛ li. A baŋ ya bee? Kaman n kpɛmba maa pun yɛli binshɛɣu, ti nyɛla Musulinnima bee Kristian, ti nyɛla bɛn doli adiini zaɣ jilli n-ku bala, ka lahi nyɛ bɛn be kali ni. Di zuɣu saha shɛli kam ti yɛn niŋ ti filim ti consider la yɛla ayi maa, ti daadiini a baŋ ya ni ti kali a baŋ ya bee? A yɛn naan niŋla filim shɛli din yɛn bo liɣiri ma saha shɛli saha nyaaŋa bela ha a daa niŋ sexy film maa daa naan lee billionaire ka binshɛɣu bi daa bi niŋ sexy film binshɛɣu bi daa bi niŋ sexy film bi jɛni bi yuya saɣim amaa to kaman ŋɔ gba yɛn saɣim la bi yuya maa ti bi zaɣisi film din dee tam ti kali zuɣu ka bi dam ti kali ti bi zaɣisi film din dee tam ti daadiini zuɣu ka bi dam ti daadiini. Dini n-nyɛ mini ba problem. Yaa! Ti ni ʒiya ŋɔ maa biɛɣuni bee dali, a mi ti zaɣ yino kam ni yɛn be shɛli. M ba gomda bɛ a? Afa Naa Sam dali dali ŋɔ bɛ a? BBC ba? Bɔhigu m-bala. Ka bɛ lɔri vuri maa, bɛ di tɛhiri ninkura n-kpira, bia gba kpira. Ka ti yi kpi, a ni ku yɛn daa bɔri liɣiri gari binshɛɣu kam maa, a yi kpi, a liɣiri maa yɛn doli a mi chaŋ. Ka a yi chaŋ, Naawuni ku bɔhi a so shɛli zuɣu a ni doli nya liɣiri maa. A daa pirigila bihi pɛtonima ka nya liɣiri maa, bɛ ni chɛ a. Bɛ ku chɛ a. Bɛ ku chɛ a. Dina m-bɔbi ti ka ti yɛri maa. Lala. Di zuɣu di chaŋ ti lihi ŋun nyɛ free thinker, ŋun bi tɛhiri chiyaama, o ni niŋdi o filim shɛli ka kana ti zaŋ li niŋ tinim ban nyɛ bɛn nyɛ adiininim filim ni, ti ku deei li. Ti ni taɣiri maa ka ti zuŋ ka ti taɣiri maa, nyini maŋmaŋ ka ti taɣiri maa. A baŋ ya bebo. Amaa bɛ yi zaŋ development kam na kanna industry maa, so bi taɣiri so. Wula ka ti yɛn taɣi ba? Ma ti gba ni daa gbubi ti kuli gbubila biri kubi lala. Before ka n chɛ ka Alhaji Ahmed Adam kpɛna, n bɔri ni n bɔhi yɛltɔɣa shɛli ni vihi pam ka lahi nyɛli ka bi nyɛla ni i niŋla movie maa bee i niŋ movie maa, i niŋ ban kɔhiri cassette maa ni cassette maa bi dii bi lahi dara bee i lahi niŋ cassette maa kɔhi, i kɔhiri li mi ka gbubili, i bi tiri ban ŋmaai movie nim ŋɔ yaha, i ʒiinila di zuɣu. Tini ban ʒiya maa so ka ni di puuni. Ni i kɔhiri li mi, bi kɔhi o ŋmaali, o zaŋli o paŋla liɣiri ŋmaa video. Tini nuu ka di ne. Do Alhaji Abu distributor. Like question maa yaa chaŋ kana man question ka ku zaŋ bɔhiba maa. Do bi ya ne bi kɔhi ne yɛn kɔhi ne ka gbubi liɣiri maa, i bi yɛn labisi to bi mi chaŋ mi ti paŋ liɣiri ŋɔ na. To Naawuni di yɛn ti suhu. Amin. Ti yɛltɔɣa maa ni nyaɣasim pam ti kpamba maa bi tɔɣisi n teegi yɛltɔɣa maa sɔŋ ne pansahi ka so kula tooi ŋmɛri nangban kpeeni. Yɛltɔɣa maa ku nyɛla zaɣ yinga tin gbubi yɛltɔɣa shɛli maa nyin daa ʒili bihi maa kpɛ ŋɔ ma di chɛ ka a laɣim kpamba maa n tiɛha n ti n ʒini zuŋɔ ŋɔ n bi tiɛha ni ti lahi gbubi di yɛltɔɣa dama ti pun niŋ ku lala yɛltɔɣa ŋun gba ka di waɣa a gba di nyɛ shɛm bee to di zuɣu ti gba ku lahi zali la kpɛ ŋɔ ka n mali puhiri sɔŋ tiri ban kuli gbubi di radio Tamale saha ŋɔ ka yɛli ni n duma naa niŋ alibarika niŋ a nya na kuli bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa di bɔhigu di yɛn nyɛmi kaman yi deei lahabali kaman saha ŋɔ CD nim maa di lahi kani, di dii lahi kani, so din lahi kani maa ka lala maa chɛ ka ti tuma maa pa niŋ tom pumpɔŋɔ domi bi daa niŋmi tiri ti sama. To din niŋ ka CD nim maa lahi kani maa, a lala niri maa ŋun daa niŋ tiri ti sama maa ma o kuli saɣi ni o lahi deei n niŋli samli. To di mi niŋ ka a yɛn yaha film na, di wuhirimi ni shee ka a kpɛ niriba yuya n nyɛ liɣiri n niŋ wula n chaŋ ti rikɔdili ka yo a mi chaŋ ti niŋ lala maa zaa ka zaŋ yina, a yɛn niŋla wula, a yɛn distribute mi ti ban mali cassette vendors n distribute ŋɔ. To di zuɣu kpam ŋɔ ban so kari puuni ka ban tuma n baa a gba bi o hamma ŋun yɛrɛ ŋɔ gba n gba bi tumli, n gba pala ŋun distributera. To di zuɣu di nyɛmi kaman lala n nyɛli to ka di zaaha yɛn pahi n de kaman collapse ti industry maa, domi di ni to kan kana Lil Malik sani ti kpaŋ liɣiri n zaŋ pushi niŋ n product ni movie puuni n zaŋ li yina, di pala kobo ki yɛn n de n yo ka n distribute ti ŋun bɔŋɔ. Ka zaŋ liɣiri tima. Afa ka kohi ka gbubi liɣiri maa bɛ ka di liɣiri maa, it means nyim maŋmaŋa a bi bɔri industry maa ni di niŋ wula, ni di niŋ nyɛvili, domi a di bɔri ni di niŋ nyɛvili ka soli di nyɛli ni a kɔhi man zaŋ ti a kɔhi ka yiha nyɔri ka yiha nyɔri maa naai ka tom gbubi liɣiri maa bɛ ka di liɣiri maa, it means nyin gba bilahi ni ready gba ni industry maa di niŋ wula di biɛni. To di zuɣu din bɔŋɔ nyɛla yɛltɔɣa muɣisirili nyɛli saha ŋɔ ka di tu ni kpamba maa. Ka din ka yɛn ni bɔhi ni niŋ ni bɔhi both Afa mini Fulani ka bi labisi ti ka ti nya, domi ka n nyɛ kpamba ka lihirili ka di niŋda ka niŋ din tiba. Maami problem maa ni nyɛ shɛm nyɛmiya ti yɛri ni kaman Northern Film din gbubi Dagbaŋ movie industry ŋɔ, hali bihi maa yi ŋmɛri batili maa bi taba maa ka bi tooi ŋmɛrili. Problem shɛli din bɛ di puuni nyɛla zaligu yi ti yɛn zali bee binshaɣu din ti bi chɛni viɛnyɛlinga, nimaani ka bi guuri kanna elders ŋɔ sani, bini pii shɛba as elders ban daa pili Dagbanli movies ŋɔ, ban pam bila n de n tumdi di tuma kamani nyɔri babu ni ʒiya ŋɔ, no, gobiya di puuni radio drama ŋɔ shee ŋun ʒiya ŋɔ wo tuma maa pa yaɣa gba no bee ti tuma ŋɔ puuni ba bilee beni maa din paligi ti suhuri nyɛla kaman bi ʒila yiŋ maa ka zaŋ binyɛra kpa bi tiba monitiri. Amaa ka yɛ nyɛ ka yɛ pahi i kpamba maa ni. N mi lala ka pahi ti kpamba maa zuɣu. So pumpɔŋɔ zuŋɔ i bin pahi kpamba maa ka niŋ busy maa ka yɛmi bi chɛ ka ban nachimbi shɛba ban niŋ active maa ka bi bɛ dinni wula ka yɛn niŋ. Di lan gaba yɛltɔɣa maa chɛɣu ti kuli n di lirili one in a time a na bɔrimi din chɛ ka bi na kɔhiri ti binyɛra ŋɔ ka gbubili zaa gbaai bɛ o dini nyɛla maa kpamba maa bi shɛba ku ba bɛ industry maa kamani tin bɔŋɔ. Kana kɔhira. Plan ni ʒiya ŋɔ wo bɛ industry maa ni puuni effectively ka n bɛ di puuni. A gba na bɛni. Zaa gbaai bɛ o ka mali yaa pam ka na ku chɛ ka ninsalinima zaɣa na kuli bɛ tuma maa puuni, so ti ni zala ban bɔŋɔ nim ban zaani industry maa puuni, and believe me. Naawuni zuɣu tinim ŋɔ ni chɛ ka ninsalinim zaɣa ni be industry maa puuni maa. La, So ka bɛ maa bi yi pola ti maa. ihi a masa siriji san ka bɛ yɛn niŋ ka di to vooi ninsal na hankali na ti niŋ dinni filim dini ko wuhim ma di kani. Isa gba bo so a ti nya ka ninsalinim yɛn gbubi sinii yɛltɔɣa niŋ la ninkura maa n yihi bi sinii na n niŋ system maa puuni ka a na nya ka system maa ni mali nyɛvili maa. You see, so hali a yɛn baŋ ni kaman ti dina maa gba ka kɔhi lahi gbubi gbubi maa. O ene movie o ka bi lahi kɔhi gbubi li N gbubi maa di zuɣu binkɔri ŋɔ maŋmaŋ mi ti difference between ti mini ba sunsuuni, so di nyɛla prep ta ni ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ a bɔri a bɔrila ni vihili zuɣu ban kɔhiri maa ka zaŋ ba ʒili ni zaŋ bi gba na n yɛli ba nyɛ bihi maa ni mali mind shɛli n bɔŋɔ wula la nyɛ sinii maa yɛltɔɣa ka bi tɔɣisili ta ka a nyɛ nya din chani shɛm din chani shɛm. Di yi niŋ ka a yɛli ni a ku tooi niŋ kaman hankali yɛltɔɣa biɛhigu ŋɔ puuni n tooi nyɛ liɣiri kaman sinii puuni ŋuna, it means a baŋsim maa na bi paai. Bi pun yɛli it means baŋsim shɛli a mali, yes, a mali baŋsim shɛli zaŋ chaŋ sinii maa niŋ maa puuni maa di bɔra. Zaɣ gbaari nyɛ shɛm bo a di nyɛla ka niriba n zɔri binjihi ni zaɣa zaɣa ŋɔ ai di ni nyɛla adiini saɣimi tili ka ti Dagbani ŋɔ ka di saɣi tili ai di gba zaa bɛ naan ku tooi kana naan so ti naan niŋli gariba ma bini maa ni bɛ shɛm maa yaa nyaŋ sokam ka sokam zaŋ o nuu labisi o nyaanŋa ŋɔ lala saha din ŋuna di nyɛla yaa nyaŋa lɔɔ nyɛli zaligu nyɛli naa miri ka a kpa nimaa polo zaa gbaai bo so din ŋuna ka baŋsim nyɛli din ka baŋsim ni no lilima li nyɛ ka n yɛri maa yɛli lala polo ŋuna di ka baŋsim shɛli ni kaman n yɛn niŋ sini n chɛ ka zaɣima zaɣima bɛ di ŋɔ din ŋuna tibi booni la baŋsim din ka baŋsim ni. Di ku nyɛla ninvuɣ yɔɣu, a ku suhi ku bɔra. Ehe, maybe lala niriba maa m-pa zooi ti biɛhigu ŋɔ puuni m-bɔri lala binyɛhiri binyɛhiri maa. And look, n daa pun yɛli kaman di ku nyɛla lala gba, a yi niŋ li n-daa yi n-ta Naawuni niriba nyɛ yɛn yɔn li mi. Lil Malik musician nya. Dole. Zuŋɔ a maŋmaŋ nya bihi maa ni n change n niŋli bɛ video clips maa shɛm. Zaŋ zaŋ a di yɛn nyaɣi bi niŋ li. Ah, Fansi gadam ni niŋ shɛm ŋɔ irin kom n ti pahi di binyɛra di tabtabtab bɛni pam a ku nyɛ ka bi niŋ lala binyɛra bi lahi niŋli bi bi niŋli bi bi niŋli lala nyɛli niriba maa nyɛ nyɔnli mi a niŋli yaa bi baɣa lan ka di puuni bi baɣa lan ka di yɛn chɛ ka a nyɛ view YouTube no ka dina ka dina yɛn chɛ ka kaman de gadam kom ŋɔ lala binyɛra kan ka de di puuni chichɛbu ti yuli din na nyɛ the highest view. So far as gadam channel maa is concerned, so it means ya nyini mali man shɛli maa niriba hankali yaɣiri zuɣu ah mo yi bɔri ŋuna bini bɔri kpɛla de YouTube maa puuni ti nyɛ blue films yuuna ha so nyini niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa baŋsim kalinsi nyɛli a yi mali baŋsim ŋuna story ŋɔ ka a yɛn nam niŋli viɛnyɛliŋga ka ninsalinim yuli hali a va n ti tabi bi jira lala ka ti ni yɛri maa so a yi baŋ ni a ka lala baŋsim ai kani ti Dagbaŋ movie industry ŋɔ a yɛn chaŋ luɣ shɛli polo ti niŋli bɛni. Bɛni, lala n-kuli nyɛli. Hali Ghanaians n daa yɛn deei n rate bɛ maŋ n chaŋ kaman bɛ mini Nigerians ti niŋ yim domin Nigerians niŋ li ka pilli Ghana ŋɔ actors n daa demonstrate against ba. Okay. Naawuni ka n yɛla maa Kambɔnsi maa n daa kuli afa n yimina pala zuɣu gba ni placards nima. Yes, of course di ku tooi niŋ. So binshɛɣu din ku tooi ka n yɛn bɔri ni di niŋ di ku tooi niŋ lala. So lala bini maa ŋuna di pala kaman bɛ gbaala so nuu n-lo baŋsim maa man daa pun yɛlli kpe. A yɛn daa yɛlli. Baŋsim maa ka bi ka because story bi niŋ easy. Ka bɛ yɛn ni bɛ movie nim darigari. Ʒiri nyɛli ban kɔhiri maa yaa boli mi na ti ʒini kpe. Ti ni movie ni google 10 times. Naawuni ka n yɛra maa a nyɛ YouTube din daa chaɣ tini bi kpaŋsi li. Domi a ku tooi niŋ kaman movie n ni tooi nyɛ liɣiri pa kaman let's say 35 to 40,000 Ghana cedis movie maa puuni a fara ka yɛn n de YouTube a ni gari yuun gbaliŋ ka bi nyɛ view din ni tooi taai n taai lala liɣiri lala zuɣu n daa chaɣ tini bi niŋ zaɣa zaŋ chaŋ di polo Naawuni zuɣu ka n yɛra maa to di zuɣu ninkura ŋɔ maa baŋsim pumpɔŋ gba di kaman di kɔ triple mi Naawuni zuɣu ka triple ŋuna. So bɛ maa niriba n zaŋ bina maa bɛ maŋa ka ti zaŋ baŋsima maa N wuhi ba. n wuhi ba ka bɛ di anfaani. Maka zuŋɔ ka ti be din ni. Yuŋ gbaliŋ ka ti be di puuni maa. Ka yuun, ka yuun bihi. Ka yuun bihi. So mari ni nyɛla lala ŋɔ, ti naan labisi ti nuu niŋ nyaaŋa. Din beni nyɛla yaa, film shɛli ka m bɔri ni n zaŋ ti example. A yi kana ti yuli somewhere in Africa, bɛ ŋmaai film shɛli, boy so beni maa, Aku bee Aku. Ka bɛ zaŋ o ŋmaai lala filim maa n-ti a ti yɛn yɛli ni kaman ban zaŋ. Paɣaba zaɣimi ni binyɛra ŋmahi filim majiri nima n-ti a bi yuuri puuni. Eh, majiri. Bɛ ka la ka yiɣi chaŋ. O ku dab Ghana ŋɔ kpɛŋɔ. Amaa a ku ni yɛra ni yɛra filim somewhere in Africa maa lala small boy so bɛ ni zaŋ ŋmaai filim maa lala filim shɛli ni yɛri maa lala boy ŋɔ be Hollywood tin ʒiya ŋɔ. O ŋun first movie O ku ŋmaai. O ku ŋmaai ka filim bi direct boy maa ka o act li viɛnyɛliŋga ka bi adopt n zaŋ o chaŋ silimiin tiŋa. To di zuɣu a yɛn niŋ binshɛɣu a niŋla binshɛɣu din mali alibarika. Binshɛɣu kam mali alibarika o hali so yi bi yɛli ni alibarika be di puuni ban yɛn watch li maa so ni tooi ku watch film Naawuni zuɣu ka niŋ alibarika niŋ film maa ka a nya liɣiri. Kamani misali ti daa ŋmaai film shɛli Garika tiŋdani puuni niriba pam kana nti niŋ tuuba di puuni. Ka niŋ alibarika niŋ di puuni. N daa lahi ŋmaai filim shɛli ka boli Chiyaama. Chiyaama. Lala filim maa di puuni a yɛn nyami ka paɣa o ni bi tiri o yidan jilima ka be doo yili ka gɔra ka yiri gɔri n-doli dagɔra ka je jiŋli puhibu filim maa puuni ka ti ti nyɛ ŋun kpi n-chaŋ Chiyaama ka bɛ zaŋ o niŋ buɣim ni ka o kuhiri o ni yɛn niŋ shɛm labina dunia nti be o yidan viɛnyɛliŋga ka puhiri jiŋli. Ka bɛ ka malaikanim yɛl o buɣim maa puuni yaa ni o ku lan tooi labina, ŋuni n-di o maŋ zualinsi. N daa kul ʒila one day ka afa so ti kana n yiŋa nti ti ma 100 cedi ka yɛl o wa afa Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Ka o ka n yɛli ami ka o yɛl o wai Naawuni zuɣu filin shɛli ka yi ŋmaai filim maa m paɣiri a je jiŋli puhibu yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ o naai jiŋli yɛtɔɣa ka m bɔh o wula ka o yɛli ni Naawuni zuɣu wai filim maa m paɣiri a je jiŋli puhibu. Filim maa o ni kuli yuli filim maa naai o niŋla tuuba. Di taɣila o biɛhigu. Di taɣila o biɛhigu. To di zuɣu ti ni niŋdi filimsi ŋɔ maa filim shɛli a ni yɛn ŋmaai ka filim maa niŋ alibarika di benimi. Ni a ni yɛn ŋmaai filim shɛli yaa ka niriba yɛla oi ka zaŋ bɛ nini labiri kpaŋa. Daadam kam mi bomla biɛri suŋ n-zaŋ ti a maŋa biɛɣu ni zuɣu. Amaa yi yɛli ni ti ni nini neeya, nyama a nya ni neesim yaa ni ninkuri so n-daa beni ka bɔri ni o kpahim bihi bɛ hankali ka yɛli bihi maa yaa tiŋ naa maa o wee m bɔrimi ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti yi nachimba ban be ya ŋɔ. M mi bɔrimi pɔi ka yɛn yɛn zaŋ lala yɛtɔɣili maa ti ya shee sokam gbaagi o yiŋ ninkurigu bee o ba n-ku o. Tɔ a yi ku a ba ka kana ka naan zaŋ yɛtɔɣili maa ti ya di nyɛla pin karili. Ka sokam chaŋ ti zaŋ o yiŋ ninkurigu, o ba ninkurigu ni o yiŋ ninkurigu n-chaŋ nti ku. Ka yino ŋun zaŋ so yaa o ba n-zaŋ chaŋ ti sɔɣi puuni mɔɣu ni. Neebiɛɣu ka bɛ zaa laɣim na nayili maa. Ka naa maa yɛli, To sokam ku o ba bɛ o? Ka o yɛli ni, Iin. Sokam yiŋa ninkurigu lan kani? Ka bɛ yɛli ni, Iin. Ka o yɛli ni, To ni o ni bɔri binshɛɣu nyɛla, o bɔrimi ni mɔɣ shɛli din doya ŋɔ maa, o bɔrimi ni bɛ shee mɔɣili maa ni nti me zɔŋ zal o kom maa puuni. Kom maa puuni o, ni bɛ me zɔŋ n-zal o kom maa ni. Ka bɛ zaa yuli tab nina ni, wula ka kom puuni, wula ka ti yɛn niŋ me zɔŋ? Ka o yɛli nachimba maa zaa, so di bɛ zaa yuli ma, biɛɣuni ŋun sa kana. Ŋun mali yɛtɔɣ shɛli ka o yɛl o, ka bɛ zaa kuli, ka bɛ zaa yɛli, Tɔ Naawuni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, wula ka di yɛn tooi niŋ? Wula ka ninsal yɛn tooi siɣi kɔtiŋa nti me duu zaŋ zali kɔtiŋa? Tɔ di saha n-nyɛ yino maa chaŋ puuni nti yɛl o ba, Ti ni chaŋ nayili maa, naa maa yɛli ti mi yaa ni o bɔri ni ti me duu n-zali kɔtiŋ zaŋ ti o. Tɔ ka wula ka lala bini yɛn tooi niŋ? Ka naa maa yɛl o yaa, Di nyɛla o ba maa yɛl o, Tɔ biɛɣuni Yisa lab nayili. Di yi niŋ ka naa maa bɔhiya, yin yɛli ni di pa taali, zɔŋ maa yin mi, amaa o sheemi ko tiŋ maa nti boogi zɔŋ maa o ni bɔri ni o me li shɛm di galisim n-zaŋ sɔŋ ko tiŋ maa ka yina ni ban ni me li. Ni o yɛlim lala naa maa, o yɛlim naa maa lala n-shee neebiɛɣu ka bɛ zaa laɣim ka naa maa bɔhi ba, To sokam, n sa yi ni sokam, n-ti sokam lahibali zuɣu yin labi maa na yɛtɔɣa dini ka yi gbuba m-bɔri ni yi me zɔŋ maa ti ma? Ka yino maa yɛliya, To naa, Ŋun naa gbana ŋɔ dahili barika. Ti di bɔri ni ti suha domi ti ni nyɛ bihi. Nyini mi m-bɔri ni a me ti zɔŋ maa ti me zɔŋ maa ti a. Di zuɣu ti bɔri ni a shee kɔtiŋ maa yaa nti kuli booi zɔŋ maa yɛlim tariga a ni bɔri ni a ti me li shɛm ka ti ni me li la. Ka o kuli yuuni zɔŋ maa ti o, Hoi zɔri, a bi ku a ba, a bi ku a ninkurigu. Yɛli yɛlimaŋli. Ka o yɛli yɛlimaŋli. Ka o naan yɛli nachimba, Di zuɣu a nyɛ ninkurigu ti ni bɛ biɛhigu ŋɔ maa, niriba ayi n-na chɛ ka biɛhigu viɛla. A nyɛ ninkur shɛba ban be duri ŋɔ maa ni bibilɛri shɛba ti ni dɔɣiri ŋɔ maa, ban na chɛ ka biɛhigu maa viɛli maa. Ninkura ni ban ni afanim ni ban niŋdi waazu ŋɔ maa, afanim bɛ yɛn ni bɛ nyee nyɔniya ka ku stop waazu one week, eh? Afa alaam tamali ni dahim. Di ka yɛtɔɣ bihi. To di zuɣu ti kpaŋmi ti maŋa. Hali a yɛn a mali baŋsim di yɛli di du pɔhim zuɣu ti yɛn ma mali baŋsim gari kamani a ba dɔɣa ka a ti nya liɣiri gari a ba ka naan yɛli m ba man ma mali liɣiri gara. Di zuɣu chɛli yili maa yili yidaantali maa. A mali saa nyɛ n biɛla o liɣiri ni. Nyɛ n biɛla o liɣiri ni. To bi lahi lihi binshɛɣu. Voo maa mic maa mira na. Bi yɛri binshɛɣu kamani a yɛn portray kamani jaɣamilo biyolim maa tooi portray jaɣamilo ka di pala o yɛn fuɣila o zaɣim. Yes. Okay. Mata karate ni pili films maa niŋ maa ti bi portray ra. So bi portray ba a ku zaŋ so buɣisi ŋun be hali shɛli ni ka bi ti nyɛ din yɛn end o shɛm. Ma ti ku niŋ films maa laa ka ti niŋ. Ama a tooi portray biyoli bi yariga ama ya ka di pala o yɛn chɛni la o zaɣim ka di pala yi yɛn ŋmiri toomi. N bɔhi la yɛltɔɣa shɛli mini daa binshɛɣu a shiri ku mali niya ni a niŋ paɣa amiliya a baŋ ya ka ti nyɛ o filim ni ka bi ŋmiri ti o biha a ni lahi saɣi bɔ lala paɣa. Ku saɣi. A shiri ku mali ni a to a baŋ ya bɛ o so ti yɛri yɛltɔɣa shɛli n bala a nyɛ binshɛɣu a nyɛ paɣa Naawuni ni nam paɣa ka nim o hankali maa gaafara yɛn ma nima n ti zo paɣaba n paɣaba bi hankaya bi bi pam. Paɣa ŋuna a ku yɛn tuuni o a ku yɛn tuuni o mi ka o bi mi ni a ni mali o niŋdi binshɛɣu maa biɛɣu ni fitina n yɛn nyɛli ti o. A baŋ ya bɛ bo. Di zuɣu paɣa bipuɣimbihi maa shɛba bi chaɣi bi yihiri bi zaɣima bipuɣimbihi maa shɛba bi ŋmiriti ba. A baŋ ya bɛ ka o hankali bi tiri o kaman biɛɣu ni ti dan ti ti o fitina. A baŋ ya bɛ bo. Kaman pumpɔŋ for instance m pon na a ku yi sambanni n ti ku nyɛ ordinary person ban ti local ŋɔ n ku boho ni a o lihi m biɛhigu puuni ninvuɣu yoya lee zoola luɣ shɛli luɣ dini puna o yɛn ni an acting industry. Industry. Di pa do so ŋun mali imani dabba pam be Tamale ka a yi zaŋ actor to actress n to o yoli o ku deei. O je. M puna so ŋun nam ma. O ka o filim ni ninvuɣu yoya n-nyɛ. A zaŋ Tamale nim zaŋ zali particular Tamale. A zaŋ Tamale nim zaŋ zali 100% a yɛn nyɛ bɛ ni ti actress ban ti bipuɣimbihi maa bɛ ni ti ba a ku nyɛ ba 10%, 90% maa zaa nini bi ti actress. A baŋ ya bɛ o pirin la bɛ ni yɛri ba shɛm acting maa puuni. A baŋ ya bɛ o. Di zuɣu ti right n-nyɛ li ti ni ba nyɛ kpamba ŋɔ ti yɛn niŋ shɛli taɣi bipuɣimbihi maa ka bɛ destroy bɛ future. Ti right n-nyɛ li. Ti ku tooi chɛ ba ka bɛ mali bipuɣimbihi maa ŋ-ŋmiriti bɛ biha mini bɛ gbuna ka bɛ fuɣiri bɛ zahima. Ka di zuɣu destroyiri bi shɛba ka ti ʒiya lihiri ni ti chɛli lala chiyaama dali Naawuni ti ku chɛ ti. A baŋ ya bɛ? Di zuɣu Naawuni dee ni nam ti ka ti leei bini maa toonnim maa, ti di nyɛla kadama afanim yɛri ti mi ni toondan kam bɛn ti bɔha a ni daa gbibi a toontali maa shɛm. Di zuɣu ka yi ni taɣiri ba ŋɔ. Di ka ti taɣiri maa. Yi ti kani ka bi niŋ bɛ yobo. Di bi lahi nyɛ ti. Limali n dina yɛra n bi na ka fa kpɛri puuni maa a raise la topic dibayi shɛli ka di tu ni a nyɛ dabisili n to boli ban kɔhiri cassettes maa ni niriba because industry maa industry maa ni bɛ shɛm maa a ni di bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa di di viɛli pam but ni yuuni di ŋmanila di bi kamina ti tam kalinli zuɣu zaŋ chaŋ industry maa niriba zɔra. Kala ka di puuni yes di tumi ni ti nya nya kaman elders ŋɔ pumpɔŋɔ bi spakiya pam domin bihi maa daa pun bi maani ba saawari shɛŋa ka tumdi tuun shɛŋa ni bi maŋmaŋ fukumsi. A gba bi but this time amaa saɣiti ni niriba yira. Oh yes, n saɣiti ni niriba yira. N saɣiti ni niriba yira hali man tooi yira kaman currently ti ni ʒiya ŋɔ gba a yɛn puni on percentage basis a ni nyami kaman about kaman 70% of actor mini actresses bila ka tutuma maa ni yaha, which is very very bad. Di bɛ pam so ŋɔla ŋɔ n tu. Ka kpam kpamli maa ka zaŋ chɛ ka bi zɔri maa. Because problem maa ni nyɛ shɛm nyin di yɛn bɔhimi kaman wula ka ti yɛn niŋ domin ti niriba maa yi zɔri a yi mali company. Maa gba bɔri ni n bɔhimi nyɛ bɔ n chɛ ka yi na niŋ la di ti paagi ni n bɔhi nyɛ yi niŋ shɛm labisili. Din niŋdi shɛm ŋɔ nyɛmi yaa ŋun be di puuni as individual ŋɔ gɔ yulimi ka di nyɛ ŋun be binshɛɣu maa ni maa ka tuma nyɛli zaŋ ti o. Dini n tahili. Domin a yi be tuma ni di tumi ni a mekirila liɣiri di puuni. To di zuɣu a yi be di puuni ka bi mekiri liɣiri pa tuma m-bala. Binshɛɣu kam zaa ka n do be di puuni tumda. Ka boli tuma ti a maŋa ka liɣiri bi yirina ni ŋuna pa tuma nyɛli. A nyɛla bɛ to di zuɣu n be di puuni ka n nyɛ ka binshɛɣu bi yirina tiri ŋɔ maa. Ŋun yulila luɣ shɛli polo o ni dihi tabili ni kaman ŋun tooi chani nimaani ka biɛla biɛla nti niŋ wula ka di ti yirina. Nimaani ka bɛ zaa ha bi pirigili pa yi n-labi. N kuli ni ti kpam ŋɔ shɛba gba. Because go dimi tam ni kaman kpɛŋɔ maa gom beni maa. Wanda bɔri biɛhigu maa ni di bɛ shɛm ti o maŋ o bin yɛri lala. To di saha nyam ka o chanji tuun shɛli ka di bilahi tumdi ŋolo ŋɔ maa. So di nyɛla kaman ti zuɣu ni talahi ka di zaya ti ni yɛn niŋ shɛm transforming industry ŋɔ ka di tooi niŋ ka ŋun kam be di puuni ka o ti niŋ wula ka o tooi gbaara. Domi bɛ bi gbaara bin zo. Lala n-nyɛli. Bɛ bi gbaara bɛ zaa ni zo. Hali ti maŋmaŋ ni ku ʒiya yɛri ŋɔ gba, ti ni ku nyɛ ninvuɣ shɛb bɛn ku zaani kpam ŋɔ zaani in terms of bɛ ti ku yɛn ninvuɣ kura ka ti beni ŋɔ, ti yi bi gbaara ti gba yɛn zomi. No, din ku nyɛla lala, lala n-nyɛli, tuma ŋun ka a be di puuni ka bi gbaara. Eh? Hali a be di puuni gba Naawuni zuɣu, man dihi tali gba ni Naawuni tooi bɔhi a because a malila iyali ka mali a ni dihiri ninvuɣ shɛba. To a ni be luɣ shɛli polo ka bi gbaari ŋɔ, ka kuli be di puuni ni di ti bahinda wula? Baŋ di nyɛ shɛm o, to di zuɣu di nyɛla kaman ti ban ʒiya ŋɔ ti ni yɛn niŋ shɛm ka industry maa maybe ka di bounce back ka ti make sure kaman ŋun kam zaaha be di puuni every Tom, Dick and Harry person ka o ni tooi gbaari binshɛɣu di puuni. Di zaa gbaai o, to di zaa maa ŋuna ti nya niriba pam ka ni tooi n deei n yɛli ti yubu ka tooi n position binshɛɣu kam zaa n zali din tu ni di n zani shɛm. So di gba kuli bɔrimi ni di nyɛla dabisili because saha maa pun chaŋ ni ti kpe deep into matters zaŋ chaŋ lala matter. N bɔri ni n bɔhila Fulani, Fulani mali mic ŋɔ bahi Fulani ka nya binshɛɣu. Fulani, ti bɔhi, n bɔhila bɔhi shɛli ka bɛ yɛli ni Alhaji yɛli ni distributors maa ni bɛ tuma m-bala. Ini mi n-nyɛ kpamba. Di shiri niŋ ka so chaŋ paŋ liɣiri na nti ŋmaai movie ka bɛ zaŋ ti distribution, o pala cash and carry n-nyɛ li. O zaŋmi ti a ni a kɔhi ka labisi. Ka a kɔhi ka bi labisiri liɣiri maa tiri o, ka gbubi di mi nyɔri maa, ka yi nyɛ kpamba beni, yi mi di yɛla, din ka yi niŋdi zaŋ kpa di polo. Tɔ! Naawuni deemi ti suhu. Amin. A yi kana, a yi lihi yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, ma distributors maa beni, ka ban gba ŋmahiri films maa beni. Kamani ni yɛla maa, saha ŋɔ maa, Alhaji, a wum Alhaji Amar ni yɛli maa, ni saha ŋɔ maa ni elders maa sparkimi. Yɛma i spark ya ŋuna. A gba daa bi to di daa niŋmi yaa ka bihi maa bi lihi nya ka di ŋmani bi mali kpamba. To bini bi lihi nya ka di ŋmani bi mali kpamba maa, ŋun kam ŋmaagi o film ka yina yaa o zala o gama zuɣu ka niŋdi o yubu. Ni tooi yɛla kadama about 80 to 90% ŋmahiri film ka a bi mi lala films maa ni yirina luɣ shɛli ka a bi mi hali bini doli so shɛŋa ŋmahiri li gba. A teewa ni o zaŋmi ti distributor ni ka o kɔhi ka fooi. Nyin be ŋun hali bɛ ni tooi boli so yuli gba ka nyin bi mi o. A gba alahi bi o. To a nya o bi zaŋ o muɣisigu na ti paagi a, wula ka a kpɛri di puuni? A ka a yɛn kpɛri puuni shɛm. To amaa kamani Alhaji Amar ni yɛli maa, hali ti ban ʒiya ŋɔ maa gba distributors maa bɛ bi chɛ ti fabu. Bɛ bi chɛ ti fabu. A gba alahi bi o. To di zuɣu ka Alhaji Amar ni kuli yɛli ni a kpaŋ maŋ ka a boli distributors maa na. N-ti zaŋ ba ʒili m-bɔhi ba, Bula chɛ ka niriba ŋɔ bi yɛla ni bɛ yi niŋdi filim tiri ya, yi kɔhira, ɛhɛn, ka ti wum bɛ gba ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli? A gba laa niŋ. Domi ŋun yɛn kɔhimi n-yihi o nyɔri. Nyama, filim maa niŋbu shee, di sabbu shee, di ŋmaabu, di binshɛɣu kam o ka di ni. Ŋun dini kuli nyɛla a ni kuli naai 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 binshɛɣu kaman so ni yi kuli ʒiya ka a mooi saɣim ni paɣa mooi saɣim ni n-nyuhi niŋ ŋmani ni na nti zaŋ zali a, ka yaa ni a di ma. Ka niŋ kopaɣirigu Dim ka zaŋ kuriga tima. Ka a di ka lahi zaŋ kuriga tim. Ka a di ka kpuɣi kurigu ŋɔ lahi zaŋ zali a garo lɔŋ ni. A ni o di niŋ yaa. To so nyin kuli naala binshɛɣu kam n yɛli di sibo to deema kɔhima ka yihi a nyɔri ka zaŋ bini tima. Ŋun bi mi a niŋ shɛm niŋli gba. A gba laa bi wum. Ka ŋun ku kɔhi n yihi o nyɔri ka di a laɣidaya maa pahi. Kaman Fulani ni kuli. Vo mic ŋɔ kpa. Ni shɛŋa maa. Ni yihi n film shɛli last na ka na bi ŋmaai film. To. Dini n di ma. Ya. Film maa yuli. Ka distributor deegi a film. Film maa yuli n daa booni ŋuni n nyɛ m ma. Ŋuni n nyɛ m ma. Ŋun daa film daa bala last 2 years m bala. So ni yihi li na di daa kana ti paai saha shɛli a yihi film na a yɛn di film maa nyɔri a ni ku yihi li na within lala weeks maa 2-3 weeks maa di saha n tu ni a di film maa nyɔri. Di zuɣu ti ni distribute li niriba pam kɔhaya o bi tooi kana ti siizi maa zuɣu o ku tooi lahi deei filim maa. Di zuɣu niriba ni bɔri la bɛ ku lahi nya li. A baŋ ya bebo ka a dol o a ti yɛn deei liɣiri maa filim maa yaa yiya niriba sani gba. Di zuɣu hali a lahi zaŋ li niŋ karama ka di bi yɛn da. Di zuɣu hali ni zuŋɔ niriba kɔɔliri ma mi m bɔri filim maa 5 and 6 ka n zaɣisi niŋ ku ŋmaai li. Ka shɛba beni bɛ yi bɔhi ba filim maa yɛla ka bɛ niri lan kani ka di beni o bi kamina ti yo a di zuɣu mi ku tooi deei shɛli. Ai! So Hali ni zuŋɔ ni yɛri maa, zuŋɔ 2 years maa, di liɣiri shɛŋa na bɛla yɔɣu. Nyɔri baba din ka bɔhi maa, i ni nyɛ kpamba, so i meeting maa ni bee i bini ŋɔ maa, i organization maa, i ka yaa ni to take it on? Yes. A nyɛla taɣankara ti malila FIPAG. Okay. Film producers ŋɔ ka ban nyɛ distributors ŋɔ shɛba gba lahi bɛ FIPAG ŋɔ puuni. To saha maa kpɛ ŋɔ, FIPAG ŋɔ ni tu ni di zabi zuɣu. Zabi dini maa zaa zuɣu. To din ka waɣili maa maŋmaŋ yɛli maa, ban maŋmaŋ gba bi fa bi shɛba. To saha mali gba di ku tumi ka ti nyɛla bana. Ban maŋmaŋ. N kuli bɔba a mi a din bɔba gba bin kara. Bin kara dama bɔhisi maa ni yɛn bɛ shɛm maa, bi ti dɔɔji. Ma ne mi shɛli yaa, di ŋmanila bin yɛli ni ninsal ʒini tia zuɣu. Ka lahi ŋmarili la. Ka ŋma tia maa wulli la, ka ŋma tia maa ŋun pa wulli ŋɔ gba ka o ŋma o ŋun ŋmala tia maa gbunni ala ka ʒi di zuɣu. To n pa o tia maa wuu tingbanni, ŋun maŋmaŋ kpali ya. To di zuɣu ban maŋmaŋ ka bi luhi ka tɛhi ni tinim ka bi luhi. To bi di pa shɛli Naawuni yuli tini ni lahi mɔmmɔ n-ti yina. To ka a nyɛ ŋun mɔmmɔ n-ti yina ka bi lahi zaŋ a ti ti a. Faan ka bi nya ka nachimba ŋɔ di tu ni bi sɔŋya ka i mini ba di tuhiri yɛlli ŋɔ. To. Ka bi mi bi chɛ ka i tuhiri li. Ŋɔya. Ka na tuhirila yɛltɔɣa shɛli din be kpam ni tuhiri ŋɔ. Dini ka bi yiɣisi pili ti zuɣu. Kari yaa ku niŋ lasini maa zaŋ tooi ka o fa gba. Kulchini kooliri ma maa na. O kɔŋla ʒiya ka boli. Kulchini kooliri ma maa. A mi bo lahabali bɔ ka o mala. Pikuma pikuma ka nya. N piko. Ma ŋun chaŋ Hollywood. Ŋun chaŋ Hollywood. Kulchini. Na, hello. Kulchini. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ka wula? A di so na yi kɔni. A wum ti ʒii maa yɔ. Na saɣa dundɔŋ maa duɣuya zaa. Dundɔŋ maa duɣuya wo. Wala wala wala. E puya ti bani maa viɛnyɛlinga. To a yaa yɛn daaba maa yɔ. Ayi no maa mi n le bɔŋ ni bi yɛn yiɣisi ya ka bi kpaŋ maŋ puhi ti bipola ŋɔ maa pam. Bi puhiya pam. Domi zuŋɔ daba ayi a bipuɣin gbambihi n nyɛba gbangu n nyɛba yaa n nyɛ ka bi zo n gili maa yiɣisi pam. O i chaŋ ka bi zo n gili maa yiɣisi. Ya bi yɛn yiɣisi ka bi deei ka ti ti credit din yɛri biɛlim hankali shɛŋa ti maa mi biɛlim biɛlim maa. Biɛlim maa n chɛ ka bi ti chani radio maa. Ka di chɛ ka bi yiɣisi zani maa. Bi yiɣisi zani maa di pa chɛ binshɛɣu kam bi ka disadvantage ti naai ti laa daabi daa maa ti daa ŋɔ maa ka nyɛ din neba gomli ka din neba gomli paɣa shɛŋa maandi zani 1 and 2 di pa shɛli ti zaa na ŋɔ dori na ku yɛn fɔmi. Lala. But like a bɔri ni a je northern industry di trend tiligimi ʒɛya. O di tiligimi ʒiya. Little controversy pa northern industry trend. Yes, it's true. Ka di gba chana. Not all the time. Ka di nyɛ ya. So ti shɛŋa bɛni. Yi di chɛba ka bi doya la bin gbihi yaɣi. Ya bin shɛŋa bɛni. Shee daariba ka bi neera. A bi nyɛ zuɣu fulaani bi yina. Nyɔɣani baana bi yaa fa digita n ko ŋɔri bɛ luɣu shɛli. To la ka ti bɔri maa ka ti bɔri ti nyɛma inshallah ko foon ba pam ka suwa su kpɛ mɔɣu bi di chɛ. Bi di chɛ to. A zin ko bɛni maa. So bi bɔhila lahabali shɛli ka bi yɛli ni distribution maa ni di ŋatiya pam, a saɣi ti lala distributors maa. Laa ŋmaa bi ŋati ti pam. Because a ku zaŋ a ya ŋɔ ka distributor yɛn kɔhi a film na gba ka ʒiya a bi ka a ti je o samli, o ku lan yo a. Shɛla je o samli pahi sam shɛli din pun bɛni maa. Ku dolo ka a naan je din bala maa. Din maa zaa, so like maybe bi zaŋ bi zuɣu gbahi ka maybe. Laa ka n bɔhiri ba maa, dama bani n-nyɛ kpamba. Ka yaa ti yɛn tom tobi gba shɛm ka ti nyɛ din yɛn mali. It's true, it's true, it's true. N paɣaya pam. Program maa shɛŋa. N paɣaya pam. Basi ma nyi nyɛ loori, nyi nyɛ loori, nyi la ka problem. Naa nyɛ loori. Wala wala. N puhiya ka paɣa pam. O ya ni o fiiliya pam in pa yina shɛm maa ne ni muhi maa yaɣa. To a nya di zuɣu niriba pam daa bi n kpahim baŋ bira chaŋ ti kpari Northern FM ka bi minila kaman ban daa niŋli maa bira bi mali. Ka di nyɛmi bɛ daa niŋli mi ka bɛ intention nyɛmi kaman yaa ban be Northern film nyɛ kpamba ŋɔ bɛ mini ninkura ŋɔ maa bɛ puha bi yoori taba ka bɛ mi dihi talibu kaman de industry maa ni be shɛm maa ninkura maa na mali yaa pam di puuni ni yi ŋmaai ba labi yi ŋmaai ba labi tuma maa yi ni bɔri ni di chaŋ shɛm maa di ku tooi chaŋ lala. To di zuɣu n daa chaɣi bi chaŋ ti kparili bee kparili bin yɛli ninkura ŋɔ n nyɛ bin kana ti kparili shɛm ŋɔ ka bi boli ba ka bi kana ti tɔɣisi daliri shɛli din chɛ ka bi niŋ lala. Di tin daa boli ba gba bin daa kana tin ku yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa kamani baasiti ni yɛli shɛm ŋɔ bee bi to lala afa biran ku tooi yihi o na domi afa n ʒi o pumpɔŋɔ gba o yibina to pam. Ma din ka yɛra, Zaŋ ka gba bihi. a gba ti na bɔhiri n gba a mi N na- sini afa n tooi lan produce bihi because yɛla maa gasiya. Ai man ŋmaari, ai man daadama a paɣira zaŋ ma ŋmaa film. Ma ti kan yɛri maa yɛ shɛli Na- na ti ku zaŋla yaa Eh. ti ku zaŋla yaa n yihi nyɛ na ma acting ŋɔ ŋun bɛ di ko ka chɛ production. Ka chɛ production. Eh, bɛ a bi gbaala so lala n bala maa bia bi niŋ lala ka ninkura maa pa yina industry maa di ku niŋ wula di ku bɛla din bɛ shɛm maa because bibihi noli ni yɛn gbubi taba. Yɛma a bi din ka baasi ti yɛli maa ni bi yi bi daari ya lala din gbihi ʒee. So bi daa maa ti bɔrili pam balle baasi ti o mali ideas. O mali ideas. Ma ti daa ʒin kpɛ ŋɔ. O daa yɛli yɛltɔɣa. Niriba daa yɛri ma mi ka yɛba ni di bi tu ni mini. A mini baasi ni Ma yaa industry ŋɔ ŋuna ma ti daa bɔra di zoobu. N daa nyɛ bi niriba ni call la phone. Ti bɔra di zoobu. So ti ni bɔri di zoobu maa bia maa bi mali ideas ti yuri ka je hali sinii maa gba viɛlim bannim maa gba n pahi ka viɛlim maa gba n yɛ polo because bi ŋmaarili ka niŋdi binyɛri shɛŋa n niŋdi di puuni maa di zaaha pami ka industry maa Kamani, Misa, grow. n bi ŋmarila noli. A nya Baasiti yaa, ti mi ni ninsal kam ni yiɣisina nti di binshɛɣu fali, di malila alibarika di puuni. Domin actibu puuni, man di yɛn nyɛmi gba ka di nyɛla o di yɛn nyɛla actor paa. O yɛltɔɣa mali hankali pam ni dariza. O binyɛra pam n wɔchiri li, hali ŋun maŋmaŋ o nyɛ ka n commentary o binyɛri shɛŋa pam. Fali mi ka o di li maa. Di zuɣu a mi di fali, bihi ti yɛn kana ti saɣim a fali bini maa, a bi saɣira. Kamani a yi yuli o camera side, o directing side, di mali hankali. To amaa o ni na ku nyɛ bia maa, dole nyɛ bihi niŋdi binshɛɣu, bɛ yɛn voli o hankali zaŋ kana di polo. A nyɛla A bɔri maa niŋ yɛn gabo maa. To di zuɣu, bɛ yɛn voli o hankali zaŋ kana di polo. Because a yi yuli kaman even camera side, ti ku yɛn pili, ti ni pili camera ŋmaabu. Camera dibayi zaŋ ŋmaai movie, mani n-nyɛ ŋun start li ya ŋɔ. Ka so ku ʒini. Actors ʒini ni bɛ acti ka a zaŋ camera dibayi kpa ba. Amaa zuŋɔ shɛba zaŋ dibata ti anahi nahi n-kpara. Aliheri ka n daa pili bahi maa. A gbahi o. Alahaji n-ʒiya ŋɔ, ŋuni n-yina m promote yila film puuni pam. Amaa di first ti ku yɛn yɛli ni kaman ŋun yɛn ŋmaai film n-ku zaŋ yila niŋ film ni, mani n-nyɛ number one n zaŋ li niŋ. Ka Alhaji yɛ kana nti bɔ ka ŋun lee kana nti chɛ ka di yi polo ka sokam nya li. Ka di ŋmanila movie ti lahi ka Mami, binshɛɣu kam bɔrila pahibu. Din niŋ ka afa nim daa zaŋ li niŋ ka ti ni yɛn na di tu ka ti bo kpam ni yɛli m-bulinli. M-bulinli ka di Di nyɛla entertainment m-bala. Di to di saha ka ti niŋ lala maa ka di gba nyɛla naba zani m-pahi entertainment maa zuɣu. To di zuɣu a yi nyɛ bia gba ka kpɛri na. Baasi daa yɛla ni bi nyɛ nyolli n niŋdi yila nim niŋ. Ee maa mi hali gba bira ti niŋ phone in. Ka so ŋun kɔŋ la gba niŋ je yila nim maa. But di program ni nyɛ shɛm yaa yila ŋɔ di pala kaman ti zaŋ mi kana entertainment aspect ŋɔ. Din chani lala ka a nya ka di ti bɔyira a ni kpa yila maa di nyɛhirila niriba gomni. Ti niŋ yili yila nim pam ka nya yila. Di effectiveness ni nyɛ shɛli sinii puuni ka a nyɛ kaman ka yila ka di tooi chɛ ka nir di gbihira ka bi kpahi neei taba sinii puuni to di zuɣu di gba zaa di mali impact. No. Di zaa gba ku mali impact. So a nyɛla to di zuɣu hali din niŋmi gba ti di bɔri niri n-mili ti but tin ku niŋli ka ninsal nim wumdi nyaɣisim maa hali bi yuuni yin sinii Ka di kani. Bi maanila shɛli Ni bi nya li. ni bi nya yili shɛli zaɣila ni a yɛn yili domin bi mi a niŋ li shɛm. Dole. Di zaa nyɛ di nyɛ shɛm oo. So lala m-bala so n-yɛn pili binshɛɣu ka gba zaa ti zaŋ binshɛɣu different na nti zaŋ pahi di puuni din yɛn chɛ ka di zoora. Zoora. So bihi maa definitely ti mi ni bi mali binshɛɣu din niŋ din mali anfaani. Amaa afa ni bi na ku needirila bɔhimbu. Ma ti yɛma, man niri yi ŋun bɔhinda. Di bi wuhirimi ni o ka hankali. A gba bi ŋun gba n-tooi nya hankali shɛli luɣ shɛli polo. Bɛ na doliya. N gba zaŋ a ti pahi, hɛn. Voma mic ŋɔ. Hali ninkura gba bɔhinda. N lahi nya, chɛ ka mic maa mira. Afanim ti ti kisa. So ni daa nyɛ baŋda ka di yɛya by then maa a daa yɛn rate dunia baŋdiba o daa pahila bɛ ni bɛ ko wuhiri karim na ka binshɛɣu fasara ti vo ka o kpalim ʒini ka wali ŋɔ yɛn niŋ shɛm baŋdi fasara ka ti ti o karim bihi maa n bo izini bi sani ni bi tim o time ka o na chaŋ ha ka yiɣisi chani ni o ti bɔhim lala baŋsim maa ka bia ti mali noombili diɛmda ka yiini lala o ni kɔŋ binshɛɣu fasara maa ka di nyɛla din ka o mali yiini niŋdi noombili maa ka o chɛ ka kanna ka o maagi o maŋ zani ka bi ti boli bia maa ti boli ni wula ka o yɛri ba ka o yɛli o o ni yɛri shɛli maa ka o nya baŋsim maa nimaani bia sani bɛ yaa kili bila ka labi ti zaŋli ku bukaata di zuɣu hali ninkurigu gba tin ku yɛn ni ti nyɛ ninkurigu still ti mali baŋsim so nyɛ zo nyɛ ŋun ti yɛn ni kaman nyɛ n baŋ ti yaɣi no di saha baŋsim maa ka binshɛɣu kaman Fulani pun ti di kissa binshɛɣu din tahi kissa shɛli din be anabi Musa mini Khidir sunsuuni. Anabi Musa daa nyɛla anabi a baŋ ya bɛ ka Naawuni tumo ko n-daa nyɛ o. Ma ti malila Naawuni tuumba ka naan chɛ bɛ nyɛ a Naawuni tumo ka lahi tom nyɛ annabi. A baŋ ya bɛ o. Annabi Musa daa bɛ yɛn kali annabawanim shɛba bɛ nyɛ ninvuɣ kara. Annabi Musa daa pahila bɛ ni. Amaa Hidir daa pa so. Amaa o ni daa ŋme nyɔɣu maa ka Naawuni bɔri ni o wuhi o kaman a bɔri nyin be kabo, sokam be a tooni, so be a tooni. A baŋ ya bɛ o. Ka afanim yɛri li ni bɛ yɛri li ni baŋdi kam zuɣu baŋdi benimi. A baŋ ya bɛ o. Di zuɣu a ni yi ti taɣi a baŋsim ka a ŋme nyɔɣu kaman man mali baŋ, man nyɛla baŋda. A baŋ ya bibo, di saha baŋsim a lahi pa baŋda. Di zuɣu hal ti ni kul yɛri maa, ti ni dahiri baŋsim bɛ sani, amaa bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ maai bɛ maŋa. Baŋsim shɛli ninkurilim ni beni, di ka kpee. Because man ni yɛn taai shɛli maa, nyin na kali, nyin ku tooi nya li. Experience shɛli ni mali maa, nyin na bi paai li. Amaa nyin ni pun be luɣ shɛli la, man garila ni chaŋ ti be ni be luɣ shɛli maa. Di zuɣu dim suɣilo. A baŋ ya bɛ o? N gba a ni kul lihiri niŋ ka baŋsim shɛli maa, a yi kul doli ma, a ti nya bela m bini maa puuni. Di zuɣu ti ni kul tiri ba shɛli binshɛɣu nyɛla bɛ niŋ suɣuro. Bɛ niŋ suɣuro. Any time ka bɛ ni dee nya ka binshɛɣu kana, a baŋ ya bɛ o? N-nyɛ bin viɛlli din yɛn viɛ ti industry maa. Bɛ di zaŋ ʒiya bɛ ko ka ti yaa yɛli ni ti lola bɛ nuhi zuŋɔ zaŋ chana ti ti ba soli. ka bahi ba noli bɛ yi lahi nya binshɛɣu ka di viɛli ti industry maa, bɛ nyam ti ka ti mini ba tɔɣisi ka di zaŋ li tum tuma. To di pa taali. Fulani, labisi bɔŋɔ ka m bɔhi nya, bɛ yɛn neei dihirimi ni di tu ni yi yina, pumpɔŋɔ yi yim maana. Naawuni gafara. Yi kul a gbe. Naawuni gafara. N chɛ ka yi mini ba kpalan zuya yooi taba. A'a, n ŋɔ yaa, n ni lee bɔri ni ti lee baŋsi zamaatu shɛm nyɛmi kaman, di pa shɛli ka ti yɛri ŋɔ maa, ka niriba ti tɛhim ni kaman domi a ka ti ti film industry maa ti malila Northern film. Lala Northern film maa mi malila the executives. A gba alaabo. So executives maa ni beni maa, ti bi yimina nti ti fa executives maa tuma ni ti tum. A gba alaabo. Executives ŋɔ maa tumdila bɛ tuma di lee ti niŋ ka muɣisigu beni ka bɛ yɛli chɛya ka ti zaŋ paai Council of Elders la. Oh, so yi ni nyɛla Council of Elders? Yes, ti ni nyɛla Council of Elders. Ka yi be duu ka control yi Northern film. So ti mali elders, among the elders maa ka ti lahi mali Council of Elders. So di nyɛ shɛm m-bala maa. Chɛ ka m kpaŋ maŋ ka ti kuɣi bɔhisi ŋun Alhaji. Ti bi control yirila the Northern film. Okay. No, no, no. O ye bi control yirila. Ti bi control Ba ye ŋɔ i zaŋ li yaa pili. No, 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 no. No, ma banali n de n bi maan ti sawura. Ka ti n daa yihi ti nuu ka chɛ ba. Domi. O bi maan diya shawara. Ŋɔ ye nyɛ bi president. Abdul Jalil. Abdul Jalil, Kulati Jalil. So ŋun daa ti yuli kaman no, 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 no. Elders ŋɔ maa de bin fo shɛm maa nyɛmi kaman ti bi ʒi ti maŋ chaŋ bi sani. To di zuɣu yaa din chɛ ka ti bini maa gbarigiri maa. So ka o daa labi goli meeting n daa ti yɛliya ni o zaŋ n niŋ elders maa nuu ni di tabi sɔŋ ka so ti ni tabimi sɔŋ ŋɔ. Din ti yɛn nyaŋ ba. Alhaji din lahi beni nyɛla ti ni bɔri ni ti chɛ ka niriba baŋ shɛli nyɛla ban nyɛ Nordrafi nim maa ka daa nyɛ president kura maa bɛ shɛba daa kpaŋ bɛ maŋ pam. Dini n-nyɛ shɛba daa yina nti ti award nima. Lala binyɛra maa ti bi tam li. Ŋun daa nyɛ ŋun daa ti ma award nyɛla Wara beni. Yushau Jahanfo. O daa kpaŋ o maŋ pam o ni daa nyɛ president. Ya, o ni daa nyɛ president tam shɛli maa. Ka current president bee ni o gba daa yina ti niŋ shɛli bee o. To di zuɣu. Elders maa n-daa ʒe o nyaaŋa. Ŋun daa niŋla yɛm n chɛ ka elders maa o mini ba puha yoori o mini ba puha yoori taba to din daa chɛ ka o mali yaa maa because a yi niŋ binshɛɣu kam zaa ka pa ni elders ŋɔ yɛn bɛni Masado ku tooi chaŋ viɛnyɛliŋga. Ehe to di saha elders ŋɔ kan zaŋ ŋun daa na bi tooi gbahi niŋ o kɔbili ni. To din daa chɛ ka o gomnanti maa daa vuui shɛm maa. To amaa Naawuni yiko Chɛ ka n deei bolisi dibaayi dibaata ka ti yi ti malila n bi daŋ kanna maa ti bi malila interview shɛli ka ti yɛn niŋ shɛba ko. Di zuɣu a ni tooi a mali niriba pun nyɛla ban be ti tangali mii maa zuɣu. Hello. Hello, salaam alaikum. Wa alaikum salam. Masa yuya ka be ka boon na. Alasan baya ka n boon na Muɣisim jɛra ti zo baya. To, hey, ka Alasan ka di be wula? Di so n bɛli. To, ti wumda. Wo jɛli Naawuni o zaŋ program maa. Wallahi di yila di ko ka n paaya, n paaya. Serious Alhaji ni chɛ ka ti wum nyaasi m pa Naawuni pahim ba pam. Ami, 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 ami. Aya bihi ni bɔri ni bi niŋ, nachimba maa ni bɔri ni bi niŋ binshɛɣu maa yaa. Naawuni ka zaa sa m bɔrili. Lala. Ma nachimbili n-nyɛ ma, a ʒiɛŋ bɛ bali ti tahi a shikuru mali paɣisaribila ka so zaŋ o niŋ filim ni. Lala n-nyɛ li, n di pun yɛla yɛn ku saɣi, n di pun yɛla yɛn ku saɣi li. Ninsal nama ninsal kam doo kam zabiri laa bi maa nyɛ. N ku saɣi li. Because o bi booi o ka wum o nyaɣisim ka di wum o nyaɣisim shɛm. Lala n-nyɛ li. Di nyɛla din bi viɛla. Mo zaŋ point Tima alahaji nim filim ka yɛn lihi Naawuni nyaɣisim kpɛ shɛli kuma ka hankali bi deeri li. So ti nachimba ni bɔri ni binshɛŋa ka binshɛɣu clip nim clip nim clip nim maa ka bi lihira n-ti ka bɔri ni bi niŋ laa bini maa. Maa n-tooi lihi clip shɛli Naawuni ka a mi dina pito ka o so maa jinjam shee Naawuni. Ti daalifa nim maa bi maŋ maa bi lihira films maa bee ka laa. Ka a shɛba nyɛ musulimi ka nyɛ musulim paɣa ka so gba zaŋ a na o ŋmaai film bi paɣasara maa shɛba gba ni bi zuɣu ka a kuli nyɛ musulim paɣa ka so yɛn zaŋ ŋmaai film ka bɔ ni a kuli yihi a zaɣim na. Di ku niŋ, di bi niŋ. A ti kpi din ku tooi ku kpi. Lala n-nyɛ li. Din kom bɛni ka dina N paɣiya pam. Niriba ni lihiri kam niŋ din viɛla. N paɣiya, n paɣiya. Chɛ ka n nya ni tooi lahi deei boli shɛŋa ti bɔrila ti saha maa nyɛla din vun kɔɣili zaaha ka ti zo n-yi. Bɛ yɛn niŋla interview shɛba bela duu ŋɔ ni n-zaŋ bɛ daabilim na ka ti yɛn nya. Hello? Hello? Hello, eh, alan wula. Na, masa yuli ya ka a be ka boon na? Yɛtɔrɔ, eh, senior, eh, eh, Zanjina m-bɔŋɔ, m bɔŋɔ la Abatuwa polo ŋɔ. Eh, Zanjina ka Abatuwa zaa be wula? Eh, alaafee ni, alaafee, dɔkta maa alaafee. A wum n kpamba maa yɛtɔɣa maa? Eh, wɛ, a mi lɛjɛ, bɛ zaa ma kpamba maa kuli ba, ba mɔɣili n-ti pahi kariŋ maa. Ka chɛ di ti ba mi kpɛm maa yuli maa gba n-tam o yuli, o gba be duu maa ni. Ŋun sani? Fulani bee ŋun sani? O to ʒini jɛsi lɛfilɛm yuŋ yuŋ. Oo, nyɔhiri baba. Lala m baba ka biɛla ka karim be o noli ni. Lala. Naa naa ba ka niŋ bɛ zaaha niŋgbuna puuni. Ka n lee kuli mali ni mali shɛli pali kuli nya, n kuli yɛmi kuli zoomi suɣuro ka bipola maa gba zaŋ suɣuro n-tooi doli ba. Bɛ zaŋ suɣuro zaŋ doli ba ka bɛ n-deei maa bɛ kpaŋ di ŋɔ din bi chɛ binshɛɣu. Lala n-nyɛ li. Kpaŋli bi chɛ binshɛɣu. So bihi maa bɛ ku mali baŋ timbu kam, bɛ ku doli kpamba maa ka bɛ bɛn zaŋ kpaŋli fasara maa zaŋ ti ba maa ni zuɣusuɣu la niŋdi toondana. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu bɛ ku zaŋ suɣuro ka doli ba ka bɛ zaŋ kpaŋli maa pahi ba ka chɛ bɛ niŋ shɛm maa gba viɛla, tɔ amaa bɛ ku deei saɣisigu maa pahi. Tɔ m puhiya ka paɣi, m puhiya ka paɣi. Ya ka n nya nya ni nyɛ boligu yiŋga bee dibaayi ka zo ka ti yi duu ŋɔ ni, saha maa nyɛla din chaŋ zaaha. Saha maa n kuli ha kpuɣi n doli li, dama so bahi kpuɣi dona chɛ ka n kpuɣi o laasi yaa. Hello? Hello? Nyini nyɛ kpaliŋkpaa, m bi lahi yɛn kpuɣi boligu. To Dagbaŋ zaa ni mani n-nyɛ kpaliŋkpaa yaa. N tiri. Naa. Yuli m-booni di ti buɣisi. To di ti buɣisi ti wumda, kpamba maa be duu ŋɔ ni. To a lihi bɛ yɛltɔɣa maa viɛli pam, bɛ di chɛ nachimba maa so yurili n-ti ba. N ni lan maŋ ni n kpaŋ Shiba sam, wallahi toondaannim n-nyɛ ba, amaa ban yɛli mi bɛ tariga bɛ ti lan kani ka bɛ niŋ shɛli, ban mi Naawuni dini m-bala. Nyama, a nya ni tari ya ŋɔ bi turi actors pam. A nya bipuɣinsi maa, kaman bɛ booni ba mi ni bazawo ni kaman ninvuɣ yoya n-nyɛ ba. Ka bɛ shɛba lan beni, man ti zaa sa malila ti hankali, a nya dam. Bɛ nyu dama pam, dama ti bɛ sɔɣi leaders maa. Sunday si paai ka a maybe a nya ba sport a suhu ni saɣim. Kula actress maa, actress maa. Yes, bɛ paɣaba maa. Yes. Bɛ bi mi Naawuni ban Tanzania maa bɛ niŋ investigation ka bɛ nya nya binshɛɣu. Bɛ nyuri dama pam ka biɛla. Di ni maa zaa di saɣidila actress maa yuya. So n puhiya pam ka paɣi. So bɛ niŋ investigation ka bɛ nya nya. N gba puhiya ka paɣi. N kuli ha kpuɣi boligu kpaliŋkpaa m-bala n kuli ha tooi kpuɣi boligu saha maa nyɛla din kpɛhi afa ti yɛn yim maa kpaliŋkpaa ka ti naan yi ni boli ka n yee bo saha n boli nyanya ni tooi nyɛ distributors maa ka bi kana ka n gba ti bɔhi ba bi noli ni yɛltɔɣa. A ni saha maa bilan yaɣila to ti paɣa ti Duuma Naawuni pam ka paɣi yi radio Tamale nima yi kpaŋ yi maŋ pam yin ti ti saha ŋɔ maa di zuɣu, especially nyin gba zaa ti bɔra programs pam. N paɣaya pam. Because a yuli a nyɛ ninkurigu maa, a gba zaa ninkurigu nyɛ a mi yan chɛ ka bini maa chaŋ viɛnyɛliŋga shɛm. N paɣaya. So n zaŋli saha ŋɔ puhiri sister gba zaa, Sister Serena, inshallah pa shɛli ŋɔ gba zaa o gba doli ti ya online. N puhiri o zaa ha. N gba paɣaya. O kpaŋ O gumda. Inshallah. N paɣaya, n puhi family maa tima. Ka puhiri n puhiri de chief Binshɛɣu ni gba Kalarina, Alhaji Kalarina, n puhiri o ka puhiri Wovuɣu Bilisi Naa, insha Allah niriba n ku bala, insha n puhiri bɛ zaa. Bɛ zaa wumda. Afa Tufeeri n ti pahi. Oi, a shehu. Shehu gba di a yuya ka mini o nyɛ taba. Alhaji, chɛ ka nyɛ yɛn nyɛ kpalim kpaa, chɛ ka n kana nyɔhi ni baaba sani ka ti ti nya. Nyɔhi ni baaba, ti yɛn yim maa. Ti ku yɛn puhila ŋun kam niŋ katari ka gbubi radio station ŋɔ maa. Ka puhi ŋun kam niŋ katari ka zaŋ o zaɣa niŋ acting industry ka zaŋ kpe ka puhi elders zaaha. Tin kana ti ʒini kpe ŋɔ maa, ti zanimi ti actors maa, elders maa zaa ka ti zani ti. Ti mi bɛ mi ni pii ti shɛba ka ti nyɛ council maa, ti zami ti elders zaaha ka ti tuma ka ti tumda, bɛ tuma ka ti tumda. Di zuɣu ti yɛri ba mi kadama bɛ tuma ka ti dii tumdi maa, di pala ti yɛmi ni ti ti ko nya elders. Ti mini ba zaaha shaawara nyɛla shaawara yinsi. Di zuɣu ka lee suhiri ti dapaliba ni ti bihi bɛn doli ti nyaaŋa maa na ni bɛ niŋ suɣuro. Ni sa yi niŋ suɣuro ka bi diri nyɔri alhamdu yɛltɔɣa na bi niŋ paai, a bi niŋ paai, so bi niŋ suɣuro na yin kamina ni o dɔa. Bi niŋ suɣuro, Naawuni gafara, bin di anfaani pam. Bɛ ni nyari shɛli maa, ti ni daa bi nyɛli. Lala nyɛli. Bɛ ni mali shɛba ka bɛ be bɛ tooni ka bɛ ni tooi boli ba ti kpamba maa, ti ni daa kuli kanna ti daa ka kpɛma. Shee yin maŋmaŋ ku bo biɛhigu maa. Amaa ti biɛhi suŋ n daa chaɣ yi ŋɔ afanima ni yi ŋɔ asanzanima ni yi ŋɔ nanima ka bɛ zaŋ ti leei bɛ leei ti kpamba. Di zuɣu bɛ gba kpaŋmi bɛ maŋa binshɛɣu ti ni mali maa. Naawuni gafara ni ti ban deegi bɛ tariga ka ti lahi niŋ alibarika niŋ bɛ ni. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni kɔŋko bintimsili. M paɣiya pam. Fulani, ti yɛn yim maa. To, man gba dii puhila ŋun kam zaa ha niŋ katari ka gbaai station ŋɔ. But pɔi ka n yɛn puhi maa, so n call na ni o call la line maa je. Line maa bela lala. To, ka lee zaŋ yɛltɔɣili ti ma ni n zaŋ n koli vaagi. Ni o tooi nyɛri niriba pam ka ni bi koli ni Fulani, ni Fulani. Ni Naawuni zuɣu ni o bɛ saɣi ka Fulani kana ti nahim ba ya ŋɔ. O ni bɛ saɣi ka Fulani nahim ba ya. Ni so ni na ni Fulani maa ni gɔn chani ti ʒini yɛri shɛm maa ni Naawuni ni ban bɛ saɣi ka o ni ka o bɔri ni o baŋsi ba ni bɛ yɛli ni Fulani maa bɛ bɔhimi Fulani maa bɛ yɛla. Ashe bilchim maŋli. Ni o nyɛla pure Dagbani, pure papa and mama. N nabi pure papa and mama. Pure papa and mama. Ti Dagbaŋ ti bi bɔri ni ti yɛra ka chɛ hali ti yɛn doli nam zuliya ni n-nyɛli gba, di pala ka Dagbaŋ nama zuliya ni gba ka a bala bɛ o. To di zuɣu ti puhiri ŋun kam zaaha niŋ katari n-gbaai station ŋɔ maa ka suhiri Naawuni tiri ti bihi maa mini ti tuzo bihi maa ni Naawuni chɛ ka ti mini ba pɔha yoori tab saha shɛli kam din yɛn chɛ ka industry maa ka tooi zaŋ li chaŋ viɛnyɛla. Ti tuzo paɣaba maa mi ti kpamdi ba jaande. Bɛ gba gbubi bɛ maŋ viɛnyɛla ka ti gbubi sɔŋ ba insha Allah ka bɛ gba ti nya ʒishee suma. Di zuɣu ti puhiri sokam zaa ha ka yɛli ni Afa Baba ni yɛli shɛli la, ti suhiri niriba pam ni bɛ zaŋ bɛ zaɣa zaŋ labisi na industry maa puuni n-tabi industry maa sɔŋ ti ka di chaŋ viɛnyɛla. Ti puhiya pam. M paɣiya. Alhaji, kpaliŋkpaa n-ʒe n-yim maa. Alil Malik, man di ka yɛtɔɣa pam. N ku yɛn ku la nyɛ ŋun nyɛ kuɣila ŋɔ ka yɛla ni a kpaŋdi a maŋ pam zaŋ chaŋ Dagbaŋ movie industry n-ti pahi Dagbaŋ yila zaasa. Naawuni niŋ alibarika niŋ ka ku zaani kpɛ ŋɔ ka puhiri ti kpamba ban bi tooi nyaŋ deei yiko n kana kpɛ ŋɔ bani nyɛ Afa Said n ti pahi Zimbo Said bɛni n ti pahi Sista Sherifa Isa gba zaa gba bɛni ti zaani kpɛ ŋɔ Afa Tɔhiri nim zaa ti puhiri ba ka yɛli ni a n tiɛha ti kuli n zali ti Isa Janfoni zaa former president ka yɛn ti kuli n zali ti interview maa kpɛ ŋɔ but ti nyɛri saha radio station ni TV station ni ti ku yɛn niŋ shɛm ka ti movie industry maa ka di chɛ. N puhiya ka paɣi, n puhiya ka paɣi ni n nyɛ saha kana ka ti tooi tooi zaŋ Naawuni niŋ katari inshallah ti nyɛla ban yɛn niŋ saha maa nyɛla din kani. Ti ku zanila kpe ŋɔ ni ti n yɛli kaman Naawuni zaŋ ti nyɛviya paagi inshallahu zuŋɔ dali ti malila interview ka di nyɛ din yɛn kana English pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ di zuɣu n zanila kpamba maa zaa zaani ka niŋdiya salamu alaikum. Muɣisiri bahimi biɛu. So so ni yɛli so ku tooi di mi lo.